Maray na hapon po sa inyong mga tugang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atinder kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante. Urog na sa laog kan Santa Misa, mantiniron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po ang gabos. Oratio Imperata, pamibi isa para sa katoninongan sa kinaaban. Sa ngaran kanama, kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Mahihirakon asin maugayon na Ama, dai ka masasabutan nin si isay man na nagsasabuag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imo, an si isay man na namumuot sa byolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan, na binabalo nin mga mabangis na kahorasaan, byolensya asing kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian, asin buksan an samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin seguridad, asin katoninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katoninongan. Tabangan ang gabos, na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasan naan sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas ning kapangyarihan sa katawuhan, nasunodon ang leikan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable, asin galangan ang diretso kang gabos na tawo, na makuha ang ranga, asin kusog kan mga naghihinguwa, para sa katoninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man ang mga lambang saro sa to, magpuon ng gad, asin dayupot na maglakaw, sa dalan nin tunay na hostisya, pagkaherak asin katoninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo, kan sa imong banwaan, inigabo sinahagad mi, sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe ning katoninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tukaw po mo nagabos. Sa liwat, Diyos marahay na hapon po sa inyong mga tugang. Ngunyan po, Sabado, Misa Antisipada para sa ikalimang Domingo ng Kwaresma. Ang satuya pong mga mass intentions, siyo po ang mga minasunod. Pasasalamat, offered by May Moponbanwa, Mendoza family, Loñosa and Herrera family, Alfante Redoblado, Vargas family, Nieva family, Katrina Nuada Maristela and family, Edralin and Quijano family, for the gift of life offered by Gipsy Fernandez, for birthday blessing of Alexander Baredo, offered by Jesusa Baredo, for all blessings offered by F. Milano, for the gift of life of Roberto, for special intention of the gift of life of Roberto, offered by Josephine Lee, special intention by Mendoza family, healing and fast recovery of Gracia Solis, offered by Nicole Bercasio, for the gift of life of Joanne Rich Bikelio, offered by Haina Bikelio, for the eternal repose of the following souls: Efren, dulot ni Eva Flores and family, Nene, Nora,
dulot ni Rachel Ann Moran, Eduardo, Angel, Ricarda, Eduardo, Herminia, Alfonso, Teresa, Efren, Anita, Jesus J., Mariano Florentino, Edmundo, dulot kan Mendoza family, Eliseo, dulot ni Fred family, Alicia, dulot kan Bitangkor family, Feli, dulot kan Atchacon family, Sinaida, Gomer, dulot ni F. Milano, Antonio, dulot ni Sadeli family, Lian, Kitlen, dulot ni Jerome and Dendas and family, Elena, Celestino Sr., Eduardo, dulot kan ni Celeste Perez. For All Souls, dulot ni Gian Hadie. An mga babasahon ngunyan, nagaandam sa to, kandakulang misteryo nin sa tong kaligtasan. An pagbangon ki Lazaro, hali sa kagadanan, nagpapagirumdum kang buhay na daing kasagkoran, na inaalok ni Jesus sa mga nagtutubod sa iya. Sa bunyag, si Jesus naghawas kan sa tong dignidad, hali sa digta kan kasalan, asin kagadanan, pasiring sa pagiging mga aki nin Diyos. Nangangaipo man ini nindanay na pagpahayag, kan pagtubod arog ki Marta na nagsabi, Opo, kagurangnan, nagtutubod ako, na ika an Mesiyas, an aki kan Diyos na napadigdi sa kinaaban. Lugod, lalo pang magkusog an satong pagtubod sa kagurangnan. Banwaan ng Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton niya to an awit sa pagpuon. Asin dumulot sa Diyos pagkamo. Iwanan, asin magparaplen, sa Diyos na buhay, sa Diyos sa tuyang naman. Asin dumulog sa Diyos ng pagkamo, sa iya magsaraman, sa Diyos sa tuyang Ama. Good afternoon. Good afternoon, Father. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Misa antisipada po ini para sa agang Domingo. Ikalimang Domingo na kan Kwaresma. Pinupunan ta sa selebrasyon kan ikalimang Domingo itong inaapod niya itong Passion Tide. Kaya ideally, tomorrow is called as the Passion Sunday. More intense and sa tuyang preparation. Kaya kung nariparunido ang mga images, tigpo na ng taluban, tanganing nakatutok kitang maray kay Kristo sa pakisumaro niya to sa iyang pagsakit,
asin nag-aadang-adang na kagadanan, tanganing magkanigo man kitang makisumaro sa iyang kapangganahan an sa iyang pagkabuhay liwat. Ngunyan mga tugang, midbiduntaan sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Isabay taman sa tuyang pamibi, an sa tuyang mga personal na kahagadan asin intensyones. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kaguranan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa toong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kaguranan maera ka, kaguranan maera ka. Kristo maera ka, Kristo maera ka, kaguranan maera ka, kaguranan maera ka. Mamibi kita. Kagurangnan sa muyang Ama, namimibi kami, na sa tabang mo kaming masigkat na naglalakaw, makaabot man sa pagkamuot, nahuli kayanan aki imong namumuot sa kinaban, nagdusay kan sa diri sa kagadanan. Huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagsusumada kan misyon ni Propeta Ezekiel sa mga nawarak na kapag-arakian nin Israel. An panuga ning kagurangnan, iyo idtong pagtaon niya nin sa iyang espiritu sa daing buhay na hawak. Imation niya to an inot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Ezekiel. Kaya magpropesiya ka sa sakuyang banwaan in Israel, asin sabihan mo sinda na ini ang tataramon ko, an kagurangnan Diyos. Bubukasan ko ang sa indang mga lulubngan, iluluwas ko sinda, asin ibabalik sa daga nin Israel. Kung bukasan ko na ang mga lulubngan na namumugtakan kan sakuyang banwaan, dangan iluwas ko na sinda, maaaraman ninda na ako ang kagurangnan. Tatawan ko sinda kan sakong espiritu, asin mabubuhay sinda. Dangan tutugutan ko sindang mag-erok sa sadiri nindang daga. Dangan maaaraman ninda na ako ang kagurangnan, ang nagtaram asin gigibuhon ko iyan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Yaon sa kagurangnan ang pagkaherak asin kapanoan in pagtubos. Yaon sa kagurangnan ang pagkaherak asin kapanoan nin pagtubos. Hale sa kairaruman, minaagrangay ako sa imo kagurangnan. Kagurangnan, dangugaan sa kong tingog, hinanyugaan sa kong mga pakimaherak. Yaon sa kagurangnan ang pagkaherak asin kapanoan nin pagtubod. Kagurangnan kung itinala mo na ang mga kasailan, si isay an matagal kagurangnan. Alagad yaon sa imo ang pagpatawad, tangani ika sa mong katakotan. Yaon sa kagurangnan ang pagkaherak asin kapanoan nin pagtubos. An kalag ko nagahalat kan tabang nin kagurangnan,
an sa iyang tataramon, iyo an sakong linalaoman, nagahalat ako sa kagurangnan, urog pa sa mga bantay na nagahalat kan kaagahon, kan mga bantay na nagahalat kan kaagahon. Yaon sa kagurangnan an pagkaherak, asin kapanoanin pagtubos. O Israel, maglaom ka sa kagurangnan, hulita na sa iya ang danay na pagkamuot, asin ang kapanoanin kaligtasan, tutubuson niya ang banwaanin Israel sa gabos nindang kasaalan. Yaon sa kagurangnan an pagkaherak, asin kapanoanin pagtubos. Kitang mga Kristiyano, biniyayaan kan Espiritu ng Diyos. Sinasadol kita na mamuhay susog sa Espiritu. Dai nagpapadara sa pangapudan nin laman. Kun mayo an Espiritu, an hawak gadan. An Espiritu na nagtataonin buhay sa to. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, an mga nagkukuyog kan laman, day nanggad makakapagugma sa Diyos. Alagad, day ikaw mo namumuhay sa laman, kundi sa Espiritu, kung talagang ang Espiritu ni Diyos yaon sa indo. An si isay man na mayo kan Espiritu ni Kristo, bakong sa diri ni Kristo. Alagad, kung si Kristo nabubuhay sa indo, maski magadanan sa indong hawak, hulikan kasalan, an Espiritu nindo, buhay, huli taginibo kamong matanos ni Diyos. Kung nag-eerok sa indo ang Espiritu ni Diyos, na iyo ang nagbuhay liwat kay Jesus, ang Diyos manaiyang, ang matao din bagong buhay, sa indong mga hawak na magagadanon, sa paagikan sa iyang Espiritu na nag-eerok sa indo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, an pagrukyaw kang banal na Ebanghelyo. Laudamus Domine. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong Pagrukyaw kan Espiritu. banal na Ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. May sarong lalaking naghelang, si Lazaro na taga Betania, lugar na pinag-eerokan ni Maria, asin kan sa iyang tugang na si Marta. Kaya, pinatugunan si Jesus, kan magtugang na babae, kagurangnan, an padagat mong katuod naghelang. Kan maaraman ni Jesus, nagsabi siya, an helang na ini, dahi kakagadan kundi para sa kamurawayan ng Diyos. Tanganingan akin ng Diyos, magmuraway huli kayan. Padangat ni Jesus, ang magtugang na Marta, Maria, sa Lazaro. Alagad maski siring, pinilihis niya pa ang duwang aldaw. Dangan sinabihanan sa iyang mga disipulo, magbalik na kita sa Hudiya. Nagsimbag-an sa iyang mga disipulo, Rabay, bakong dai panahaloy, buot kang gapuon, kan mga tao duman, daw tabuot mong magbalik duman. Nagsimbag si Jesus, bakong 12 oras, ang bilog na maghapon, dai nasisingkog ang naglalakaw kun aldaw, ulitan nahihiling niya ang ilaw, sa kinaban na ini. Alagad nasisingkog ang naglalakaw kun banggi. Ulita mayo siya iya ang ilaw. Sinabihan pasinda ni Jesus, an katuod tang si Lazaro nagtuturog. Maduman ako tanganing pukawon siya. Nagsimbagan mga disipulo niya. Kagurangnan kun siya nagtuturog, mararahay siya. Ang sinasabi ni Jesus, iyo ang pagkagada ni Lazaro. Alagad, sa paghuna ninda dapit sa pagpahingalo sa pagkaturog. Kaya malinaw ang sinabi ni Jesus sa inda, gadan na si Lazaro. Ulit sa indo, ikinakaugma ko na mayo ako duman, tanganing magtubod kamo. Magduman kita sa iya. Si Tomas,
Nagsabi sa kapwa niyang mga disipulo, magduman man kita, tanganing magadan kita kay iba niya. Pagabot ni Jesus duman, naaraman niyang 4 na aldaw nang nakalubong si Lazaro. Mga 3 kilometro sana ang distansya kan Bitanya sa Jerusalem. Kaya, dakol na mga Hudiyo ang nagdalaw sa magtugang na Marta asin Maria sa pagranga sa inda. Kan madangog ni Marta na nagdadangadang si Jesus, nagluwas siya sa pagsabat sa iya. Mantang si Maria nagpawalat sa harong. Sinabihan ni Marta sa Jesus, kung yaong kadigdi kagurangnan, day ko ta na, nagadan ang tugang ko. Alagad, aram ko na maski ngunyan itatao sa imo ni Diyos na nanuman na hagadon mo sa iya. Mabubuhay, liwat ang tugang mo. Ang sabi ni Jesus, nagsimbag si Marta, aram ko na mabubuhay siya liwat sa huling aldaw. Nagsabi si Jesus, ako ang pagkabuhay asinan buhay. Ang nagtutubod sa ko, maski siya magadan, mabubuhay. Ang sisay man na nabubuhay sa kanagtutubod sa ko, dainan ang magagadan. Minatubod ka kaini. Opo, kagurangnan, ang simbag niya. Minatubod ako na ika ang Kristo, ang akin ng Diyos na pinagahalat na madigdi sa kinaban. Pagkasabi kaini ni Marta, nagpuli siya. Inapod niya si Maria sa kahininghingan. Nag-abot na ang maestro asin hinahanap ka. Pagkadangog kay ni Maria, nagtindog siya sa kahidaling nagsabat kay Jesus. Ang mga tao duman sa harong na nakikidumamay kay Maria, nagsunod kan mahiling ninda siyang hidaling nagluwas. Ang paghuna ninda maduman siya sa lulubngan nganing magtangis. Pagabot ni Maria duman kay Jesus, nagluhod siya sa pamitisan niya sa kanagsabi, kagurangnan, kun uya kadigdiday ko ta na nagadaan ang tugang ko, natanyog ang puso ni Jesus kan mahiling niyang nagtatangi si Maria, pati ang mga tawong kaiba niya. Namatean niya ang labi-labing kamungduan. Sa inindo siya ilinubong anapot ni Jesus. Nagsimbag sinda, madya kagurangnan asinhil nga. Nagtangis si Jesus. Kaya nagsabi ang mga tao, totoong padangat niya si Lazaro. Alagad, may nagkapirang nagsabi, bakong pinamuklat niya ang mga mata nin sarong buta? Daiman daw niya mahihimo na magadan si Lazaro? Natanyog giraray, ang puso ni Jesus, nagrani siya sa lulubngan, sa lungib na natatakpanin sarong gapo. Halian indoan gapo, ang sabi ni Jesus, nagsimbag si Marta, natugang kang gadan, kagurangnan, may parong na ang bangkay, kulita 4 na aldaw na, siyang gadan. Alagad sinabihan siya ni Jesus, bakong sinabihan ta ka, na kung magtubod ka, may hiling mo ang kamurawayan ng Diyos? Hinali ninda ang gapo, nagtingkalag si Jesus, danga nagsabi, Ama, nagpapasalamat ako sa imo, tad dinadangog mo ako. Aram ko na danay mo akong dinadangog. Alagad sinasabi ko ini dahil sa mga tawong uya digdi. Nganing magtubod sindan na sinugo mo ako. Pagkasabi kay ini, kuminurahaw siya, Lazaro, lumuwas ka. Luminuwas ang gadan, at sa iyang mga kamot asin mga bitis nabubudbudan nintelang panlubong. Asinan sa iyang lalaugon, napapatos nin panyo. Nagsabi si Jesus, halian nindo ang mga budbod, tanganing makalakaw. Dakol sa mga tawong nagdalaw kay Maria, ang nakahiling kan ginibo ni Jesus, kaya nagtubod sinda sa iya. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos maray na hapon po. Yan. Pakigreet kan sa tuyang katay, Diyos maray na hapon. Yan. 2 semana pa po bago mag-Biyernes Santo, pero ang iba, nahiling ko ang lalawgon, gari Biyernes Santo na. Siguro dahil tamahal na ang gasolina, yan, mahal pa ang pamasahe, mahal na ang gabos. Buti pa ang lahat nagmahal na. Yan. Ama yun ining anticipated masta. Lingan nido ang oras. 2:00,
20. Yan. Natatakot ako pag raot iyan, narilong iyan, ta nakakasubra ako sa kuyang sermon. Napapalaba, taday ko nahihiling kung anong oras na, perang minutos na ako nagtataram. So sabi ko po, kasubago sa pagpuon, ngunyan, sa misa antisipada nasa ikalimang Domingo na po kita kan, Kwaresma, panahonin Kwaresma. Asin inian, pinupunan ta sa celebration kan 5th Sunday of Lent, ang inaapod tang Passion Tide. So mas pinapaigting ta an sa tuyang preparasyon sa paglaog niyato sa inaapod niyatong Semana Santa. Next Sunday, iyo na po ang Domingo de Ramos. Yeah. So inaapod niyatong Domingo de Kang Palaspas. Yan. Kaya bago mag Holy Week o Semana Santa, ang simbahan minaimbitar po sa to, tanganing pararumon, paigtingon, an sa tuya pong preparasyon, so sa tuyang paghingowa na makisumaro sa pagsakit, kan sa tuyang kagurangnan, lalong-lalo na sa tuyang pakisumaro sa nag-aadang-adang na kagadanan ni Kristo, tanganing magkanigo man po kitang makisumaro sa iyang pagkabuhay liwat. Kadaklan po sa satuya, saro kan mga kinakatakutan tayo ang kagadanan. One of the greatest fears of man, of many people, is death. Aminin, si Sedig Danday takot magadan. Si Tanggol sa nagayon, tagariday nagagadan si Tanggol, sa Batang Quiapo. Yeah. Kabus kita takot na magadan. In fact, we do not easily talk about death. Kung pwede lang iwasan tang pag-urulayan ang manungod sa kagadanan, we postpone thinking about it. As much as possible, we want to stay young, we want to stay healthy, and stay strong. Kaya sa iba pag medyo nagkukurus-kurus na, yan, igwanin mga pa-facelift na pauso. Yan. O, sa iba, nagpapa-nose lift. O, kaya bentang-benta si Belo, tapos si Kalayan. O, dahil taan tao, takot na isipon, na madali na siyang matigbak. Madali na siyang magadan. Tatakot ang tawong magadan. Pero ako unta po, dawa gura ano pang kaingat mo, one reality remains. All of us will face death. O, sabihon mo yan sa katain mo, ta nagtuturog-turog baga, o baka nanting madagusan ka, mamamatay ka rin. Yan, sabihin sa katabi, magagadan ka. Gabus po kita magagadan. Maski ano pang inumon mong vitamins, maski pa regular pa ang check-up mo, maski pa healthy diet pa ang tigo-observe mo, o ano pang exercise ang gibuhon mo, dahil pong immortal sa kinaban, except Kitanggol, na perang beses nang nababadil, o taod-taod, nakabangon na naman. But seriously, all of us will face this reality which we call death. Gabus po kita magagadan. Ang kagadanan, kadaklan na beses daw po, nagtataonin takot sa tuya. Ngata, kung nagagadan, paghuna ta, pag nagadanaan sarong tao, gabos na plano ta, gabos na relasyon, gabos na pangaturugan ta, natatapos man kasabay kaini. And lalong-lalo na sa miyembro kan sa tuyang pamilya, kung igwang nagagadan, siyempre, minadara inin tamunduan, minadara nin luha, and kadakla na beses, napapahapot kita. Oh, why now? Nga taon yan pa. Dahil mo pangani nahihiling so mga makuapo mong magradwar ngo niya na valedictorian. Baga, makasayangon. Oh, ako, ang
parehas na magurang ko, wara na po. O, dahil na lamang ni nahiling na nagugurang naman ako. Diba? Why him? Why her? Diba? Ngata siya pa. Igwang mga barumbado dyan sa luwas. Nata ba ko yan ang mga drug addict na sana ngayon? Pigarada naman sana ni Duterte ka ito. Nata ba ko sinda? Ngata ini pang mabuoto na barkada ko. Nata su ina ko pa, nata su ama ko pa, nata su namumutan ko pa. Kaya minsan baga napapahapot kita, hain kakagurangnan sa mga oras na ini. Kaya mismong si Marta asin si Maria, iyuman suhapot ninda. Kung yaon ka kuta na digdi kagurangnan, day kuta nagadan an samuyang tugang na si Lazaro. O, kaya nga ni sa paghiling ko ini pong ibanghelyong ini, haraning maray sa puso kan lambang saro sa tuya. Pero dapat yatong tandaan na mismong an sa tong kagurangnan sa istorya kan sa tuyang ibanghelyo, dahil niya po pinagninigaran na makulog an magadanan. Dahil niya pinagninigaran so pagmati ni Marta asin Maria na sa iyang mga best friends. Kasabay ang tugang kaining si Lazaro na mamundo talagang magadan ang sa idang tugang. He does not pretend death is easy. And he does not, or he even enters their sorrow. He even wept. Nagmundo man siya, natanyog ang sa iyang puso, kang naaraman niyang gadana si Lazaro. Pero right there and then, sa tahaw kan kamunduan, kaining magtugang, sarong powerful words an sa iyang sinabi. Rumdumon mo, Marta, asin Maria, na ako ang pagkabuhay liwat, asin ang buhay. So sinabihan mo kasubago na magagadan taman, sabihan mo ngunyan, si Kristo an sa imong pagkabuhay liwat, asin an buhay. Dahil pananggan nang gimata si Lola, madagusang ka nga ni Lola. Pag nagpipiyong baga, nagpa-practice na daang magadan. Dahil magparapiyong lalong-lalo na pag nagsisimba. Yan, madagusan ka. Yan. So ano ang magayunan tang maguno po digdi? Number 1, na ang kagadanan, totoo, realidad sa buhay. Sabi ko nga ni, gabus kita, magagadan. Pero kung yan pinapasabot sa tuya kan halawig na ibanghelyo, na tinauan kan sa tuyang kagurangnanin bagong kahulugan, ang kagadanan. Tinauan niya ininin bagong kahulugan. The gospel does not deny the reality of that. Totoong nagadan po si Lazarus. Asin, nahiling taman, si Maria asin Marta na sa iyang tugang, nagluksa. Asin mismong an sa tuyang kagurangnan natanyog kan siring na pangyayari. Rumdumunta, siya mismo inako niya po ining realidad din kagadanan sa buhay kan sa tong kagurangnan. He did not run away from it. Dahil siya nagdulag. Imbes sa iya ining inatubang, sa iyang inagihan. Tandaan ta, bako sa nang inatubang asing inagihan, kundi kang si Kristo mismo inako ang kagadanan, dinaog niya ang kagadanan. He conquered death. Kaya po kitang mga nagtutubod sa satuyang kagurangnan, totoo, ang kagadanan makulog. But it is not the end of this story. With Christ, death is no longer a hopeless ending. Dahil natatapos ang buhay dahil sa kagadanan. Kan si Kristo mismo nagadan, it becomes a passage, a doorway, a return to the one who gave us life. Pagbalik sa kagurangnan na nagtao po sa tuya nin buhay. Takong dai si Kristo, ang kagadanan ko ta, gari sarong lanog na nagtatapos kan buhay niya to. Pero dahil kay Kristo, ang kagadanan naging sarong agihan, pasiring sa buhay.
Kaya kan si Kristo po, inako niyan kagadanan, ang buhay ta, dahil naging wakasan, kundi naging itutuloy. Abangan ang susunod na kabanata. Iyan ang misteryo sa buhay niya itong tao. Nabubuhay kita digdi sa kinaban, tanganing magadan. Alagad kita nagagadan, tanganing magkaigwa nin buhay. Amen? Nag-amen na kamo, tapusong ko naan sa kuyang sermon. Salamat sa Diyos. Mata na lola, tapos na po sa sermon ko. Sa ngaran ka na maaki as el Espiritu Santo. Amen. Tindog po kita, ipahayag taan sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako. Sa Diyos samang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo aking buktong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, nabungdag ki Berhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, uminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ni mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibigita sa Ama, nahulikan pagkabuhay liwat pagkagadan, asin pagkabuhay liwat kan aki niyang si Jesu Kristo, nagbalik sa to sa buhay, nin pakipagkatuod sa iya. Kaya darahon ta sa iya ang sa tong mga pakimaherak, kagurang na ninanyugaan sa mong pamigbi. Kagurang nanhin na nyugaan sa mong pamibi. Tanganing, hulikan sa indang buhay na pagsaksi. An Santo Papa asin an mga obispo, kan simbahan, magharubay kan nakakaligtas na kapangyarihan, kan pagkabuhay liwat ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing an mga nalulong sa droga, alkohol o pagsugal, magkamit kan Diyos no na pagkamuot, na mawaras sa inda kan kusog nin buot, sa pagdaog kan sa indang mga pagkagumon, ipamibi niya to sa kagurangnan. Nanyugaan sa mong pamigbi. Tanganing an mga nagmumundo, asin nagsasakit, sa pagtalikod nin sa indang mahal sa buhay, rangahon asin paumayan, sa saindang kamunduan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamigbi. Tanganing an mga nagehelang, maranga kan pakamidbid, na an pagkamuot kan Diyos, nagwawaras sa indaning kusog, ipamibi niya to sa kagurangnan. Sa mong pamigbi. Tanganing an mga gadan, makisumaro ki Kristo, an pagkabuhay liwat, asin an buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Langit no na Ama, itinanong mo sa samong puso ang paglaom nin buhay na daing kasagkoran. Daraha kami, asinan sa mong mga mahal sa buhay sa kapanoan kan bagong buhay nin grasya. Puri kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eukaristiya. Iyan uli lamang
Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Diyos na makakamhan, himatea kami asinan sa imong mga nasasangkuban, na tinukduan sa pagkasabot kan kristyanong pagtubod, magtugot ka, nasinda, malinigan, huli ka ining sakripisyo, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa ido, Asin sa imong itaas sa mga espiritu, puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Huli, tatawong totoo, nagtangi siya sa katuod niyang si Lazaro, naherak sa katawuhan, dinara niya kita sa bagong buhay, huli kan mga banal na misteryo, huli sa iya ang hukbo nin mga anggeles nagsasamba, kan sa imong kamahalan, na sa atubang mo nag-uurugma sagkod paman, out pamanlugod na ipagbuot mo, na makasanong sa inda ang samong mga tingog, sarabay na maugmang nagsasabi. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami papanala kanambon kan sa imong espiritu, taganing para sa mo maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring niyang buot, nagpaubaya, sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kainitay niyan sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya man kan kadis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkaganasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay ni buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkabuot kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, tangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalogon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay ba, ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa tuyang patron, na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaintupan, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong, magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, uli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita kan mga tataramo na itinugdo asin itinugon sa to kan sa tong kagurangnan. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kad sa imong pagkaherak, maging danayng natalingkas sa kasalan na sinmanligtas, sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maumang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesu Kristo.
Yesu Kristong kagurang nani ka na nagsabi katuninongan ibinawalat ko sa Indo, at sa ko katuninongan itinatao ko sa Indo. Hare paghilinga, at sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan na sin pagkaburunyog sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya po niya na iras sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Erokan Diyos na nagpaparang kan mga kasalan kan ginawan, kaerangin kami. Cordero kan Diyos na nagpaparang kan mga kasalan kan ginawan, kaerangin kami. Cordero kan Diyos Na nagpaparang ang mga kasalan kan ginawan, nawi kami mga tugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. An hawak ti Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Dakul man kaming pagkukulang, pinangakon mo man, inawa sa kasalan. Anhagan mi magkamon, an pagsabot, an pagtubo.
Maluhod po ang gabos. Pamibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa ikay-75 taon ninsa mong pagiging Diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad ning pagtubod. Tukdoi kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami, kaidto, ngunyan, asin sagod paman. Patalubua kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo, asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon. Palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo. Tanganing magi kaming padi, propeta, asin hade para sa banwaan mo. Huli ki Isu Kristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. San Gregorio Magno. San Judas Tadeo. Mamibi kita. Diyos na makakaman, namimibi kami, nadanay kaming mabilang sa mga kasapi ni Kristo na anhawak asin dugo sa mong pakinabangan. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po muna ang gabos. Announcement. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Tada Sunday. Anap tipon niya tong kolekta sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 50,317 pesos and 25 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, nagabot po sa 12,263 pesos and 25 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 7,717 pesos and 60 centavos. Sa masunod na Domingo, Marso 29, iyo po ang Domingo de Ramos, Upam Sunday. Magkakaigwanin pagbindisyon nin palaspas sa may ampang nin Tanchuling College, Barangay Rizal, sa oras na 6:00 sa pagkaaga. Asin susundan man po nin prosesyon pasiring sa St. Jude. Siring man sa Marso 30, Lunes Santo, magkakaigwa po nin Visita Iglesia. Para sa mga maawot magsabay, asin iba pang impormasyon, magdulok na lang po sa parish office. Sa Abril 1, aldaw nin Miyerkules, magkakaigwa po nin Lenten Recollection. Pagkatapos nin 6:30 sa hapon na misa, iniimbataran po kamo na mag-attender. Maawot mi mampong pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging simana. Mga anonymous, 3,000 pesos, 900 pesos, duwang 1,000 pesos, 500 pesos. Aiza Castuera, 1,500 pesos. Noilan Family, 1,000 pesos. Leslie Marie, 1,000 pesos. Emily Oleva, 1,000 pesos. WHA Architects, 500 pesos. Devotee, 300 pesos. Diyos mabalos po. Matindog na po kita para sa huring bendisyon. Salamat po sa Induga Boss, sa mga nagpartisipar sa satuyang selebrasyon nganyan, sa mga naglingkod, sa poon sa choir, live streamer, lectors, commentator, mass collectors, sa satuyang mga acolytes and lay ministers. Thank you very much po. Ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon at lugod kita gabos, kan Diyos na mabubuton, asin mahera ko. Anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.
Tagapos tiniripo ni Diyos sa pagkamuo. Salamat po.